Sanjin Sorel. Plovidba. Ulomak. Vi biste da je brod siguran, da plovi i da se ne ljulja, da se ne naginje u stranu, da vjetrovi ne pušu. Vi biste htjeli sve na pladnju. Govna jedna. Imate pogled na pučinu, miris soli u nosu, galeb pozdravlja vašu plovidbu. Ne biste prali palubu, čistili smeće? Smeće jedno. Tražite sigurnost? Slobodno umrite, bagro. Želiš biti poštar, menadžer u korporaciji, pisati dekrete, požurnice i prigovore? Tražite vječnost, ribarske brodove, otok. Magla je sranje, hodaj po jajima. Uložite novac u dionice, kriptovalute, kupite svoj komad zemlje, uložite u nekretnine, ali ne potkupljujte crve, termite, štakore. Jebite se međusobno. Gradite parkinge za pukotine, veslajte po vjekovima horizonta, budite entuzijastični, veselog duha, ambijent je tu za poželjeti. Znate li koliko turista svake godine krstari brodovima? Nezahvalnici. Razmišljate li o problemima suvremenog zapadnog čovjeka, kao o odlasku iz kuće, smucanju ulicama smrdljivih gradova, dok vas svaki šupak za svaku stvar, svaki put kada mu se digne, svakodnevno jebe u šupak? Vi hoćete tamo? Naravno, da. Pa onda ćemo vas staviti na ulice. Jebat ćemo vas kada stignemo s bilo kojim razlogom, jer ste tako dobri, slatki, nevini. Crno je u modi. Dobar stari dizajn, tradicija. O Bože, baš ste glupi. Vidi, pšenica ti je na oku. Iduća stanica je književnost. Postaćete vijest na stranicama novina. Portali će o vama pisati emotivno. Zatim će doći ozbiljan posao. Epska priča, grandiozna seoba naroda, užas i hrabrost, čovjek protiv prirode, zla, podlosti, koristoljublja, okrutnosti. Pravi western, jebote. Igrajte šah. Manikirajte nokte, lagani povjetarac dok ispijate kavu na trgu San Marko. Cool look, polo majica, večernje šetnje duž mola, miris ribe i parfema, decentna toaleta. Hoćete to? Dobro, onda se ne žalite. Jedite servirana govna, ljuljajte se na brodu, povraćajte i zašutite već jednom.